Salam. Shalom. Selamat hari Minggu. Selamat beribadah ma di hita saluhutna. Selamat hari Minggu. Minggu ta sadarion ima minggu pesta parjolo parningotan haheheoni Tuhan Yesus. Dok topik hehe Yesus diari patuluhon. Andorang sota mulai perminggota tapasada marohata martang yang nahohom mahita. Amin. Huria nahi naholongan ni Tuhata, songon pabisar ni matani nyari na menondangi portibion, songon ima bisar barita nauli na pabotohon tu portibion, nunga talu sorop ni hamatean. Ai masama nasodung siat tu pikiran ni jolma, nunga hehe Kristus sian namate, natuk manorusi sahat tu suhi-suhi ni roha ni jolma naung mandate. Di bagasan las ni roha sisongoni, hupasahat hamima, selamat Paskah ma di hamu saluhutna. Selamat Paskah manang di hamu. Paskah ima barita nauli napasuang pakirimota, songon obun na mamornohi tano naharsang. Songonima haheheon ni Yesus mamornohi rohata na uasan di akana tarhirim.
dang tartiop tanomani Jesus, nungarap ibana dohot hita, manjou goarta, jala pasuang rohanong sanga mandate, dohot pakilalaan na tarhatos, tahalason mahamo nangani Jesus parholongi, na pasuang ngoluta tu hajongjongata, songon anak na niya siana. Alamangolu do Jesus, dang bema biar hita majalahi ari na naingro, ala taboto sitong do padan ni Tuhan itu hita. Tasomba ma ibana di bagasan tondi dohot hasitongan, tapuji ma tuhata marende mahita. Marhite-hite goarni debata amang, dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tondi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Unang homabiar, ahu do bonana dohot ujungna, na mangolu do jalanong mate do au na jolo, jala idama au do na mangolu rodi saleleng ni lelengna, jala diau do anak hisu ni banua toru dohot hamatean. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus, Tuhan nami, namandok mauliate do hami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean marhite-hite hamamatemi. Ala disondangi ho tanoman nami. Asa marpekirimon namangolu hami ala ni haheheonmi. Dakpola bema biar hami mida hamatean. Ai hodo ulu nami, ruasmu do hami. Dipaucat hodo hami sian haholomon tuhatiuron. Sian hamatean tuhangoluan. Atong pargogoi mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporsiaon na mangolu, paimasahat hami tulambungmu. Amen. Alleluia.
tangihon mapatik debata di pesta parjolo, parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Imana tersurat di Kolose bindu tolu ayat 1 dohot 2. Asa molo naung rap hamu di pahehe dohot Kristus, jalahi hamuma akan adigijang, ai disido Kristus, hundul disiamun ni debata, akan adigijang ima parohahon hamu, unang ma akana ditanoon. Songoni masahatna, rap mangidogogo mahitatu debata, lau mangulahon na hombartu patiknai. Ale Tuhan debata, say pergogoi mahami, mangulahon na hombartu patikmi. Amen. Dosata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami dosa dohot pangolosyon nami na godangi. Tatap mahami marhite asini roham. Jala sesama dosa nami sa luhut na. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonon dohata ni Jehovah. Unang ho mabiar. Ayaw do siluluhon ho. Nunga pola hujau guarmu. Au napuna ho. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen.
tangihon mahatani debata, turpuk epistel di pesta parjolo haheheon ni Tuhan Yesus. Imana tersurat di Hosea bindu onom, ayat sada satu ayat onom, tajahama marsikat soring. Beta hita asamula hita tu Jehovah, ay nunga ibana mangaribahi laus ibana pamalum hita, nunga ibana mamugangi laus ibana manawari hita. Saya pangoluan na dohita dun salku 2 hari, tole patolari hon pahehon na hita, asa mangulu hita maradopon ibana. Say mananda mahita, say ringgas mahita mangeahi parbinotoan ni Jehovah, tudoson buhasiang hari dositong ni habibisarna, jala say narodo ibana songon udan tuhita, songon udan nene nama morno hitanoi. Tung aha mabaheno kutuho ale Efraim, tung aha mabaheno kutuho ale Juda, ay tudoson obun manogot doha dawloton muna, jala tudoson nambur manogot natibu manae. Di baheni hubarbar nasida marhite-hite aka panurirang, hubunu nasida marhite hata aka nasian pamangatku, gabe besar aka uhukku, songon panondang. Ay lomoan dorohaku mida asini roha, asamida pelean, jala lomoan mida panginotoan ni debata, asamida pelean situtungon. Ido sahatna, martua doakan na tumangihon hata ni debata, jala na upiopsa. Amin. Tindakon maha porsiautai, songon na hinatindakon ni dongata saha porsian di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogona sohatu dosan, natumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tinubuhon si Maria, nagabe-gabian santon di parbadia, mulak mangulu sogot daging halak no mate, doho dihanguluan no sora sudah. Amin.
Shalom. Tabegema titing si jahaon di pesta parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus 5 April 2026 pukul 10. Jadwal pertangyangan daerah Rabu 8 April 2026 pukul 10 WIB daerah Tolu Dago di Bagasni keluarga Jonggi Sitorus Inang Irdia Boru Tambah Inganan di ruang serbaguna lantai 2. Daerah Walu Bypass Timur di Bagasni Sintua Marurat Sianturi Inang Duneri Boru Manurung Inganan Jalan Riung Mumpulung 5 nomor 14. Di hari Kamis 1 April 2026 pukul 10 WIB daerah 2 Antapani Arca Manik di Bagasni keluarga Amang Pangeran Hutahayan Inang Marisi Boru Sinaga Inganan di Jalan Mekarsari nomor 12 124 Kiara Condong. Daerah 5 Malabar di Bagasni keluarga Edward Hansen Lubis Inang Vera Boru Simanjunta Inganan di ruang konsistori lantai sada. Daerah Onom Bansel di Bagasni keluarga Padupang Marpaung Inang Nurmawan Boru Ritonga Inganan di Jalan Babakan Tarogong nomor 120. Daerah Pitu Pajajaran nama Jabui Amang Albert Manurung Inang Tiolina Boru Hutahayan Inganan di ruang serbaguna lantai 2. 2 Pesta Parningotan Ari Haheheon ni Tuhan Yesus Sadarion Ima Pesta Pasca Parjolo Parningotan Ari Haheheon ni Tuhan Yesus. 2 Marsogot Senin 6 April pukul 10 WIB Ima Pesta Pasca Paduahon Parningotan Ari Haheheon ni Tuhan Yesus. Tolu ruas namoding. Nadiari Selasa 31 Maret Nunga Marujung Ngolu Inang Nyonya Saur Donda Simanjunta Boru Tambunan Marumur 85 tahun 2 bulan ruas Wek Sarbuncip. 2 Nandi hari Kamis tanggal 2 April Nunga Marujung Ngolu Inang Manur Boru Sirait Marumur 67 tahun 4 bulan ruas Wek Bansel. Tatangnya konma anggiat tumi butarapul sude keluarga nati ninggalhon nasida. 4 ruas napida. Mamukasian sadarion nungapida haruasan keluarga Fernando Timoteus Pardede Inang Putri Welfi Desi Boruhuta Julu ruas Wek Bypass Timur tu HKI Dame Bandung. 5 amplop bakti pasca di pasca Parjolo Sadarion papungu amplop bakti pasca dohita tada lasni rohata di pesta paskaon. Onom pertangyangan bulanan keluarga di hari Sabtu 10 April di Patu Pado pertangyangan bulanan keluarga dohot tema Mangolu di Bagasan Parange Nabadia. Pitu parmingguan keluarga. Parmingguan keluarga di Patupa di hari Minggu Nanaengro 12 April di parmingguan pukul pitu dohot pukul 10 Marhata Bata. 2 pangaturan niwik nang pakobasian nagabe song lider manang hare taon boima tajaha di warta. 3 diganu parmingguan pasahaton amplop hamauleateon manang bulanan keluarga dohita. 8 pertangyangan dohot puji-pujian Komisi Perempuan PGIW Jabar patupahon pertangyangan dohot puji-pujian di hari Sabtu 11 April pukul 10.04 WIB maringanan di GKPB Pajar Pengharapan Borhaddo SPH Madohoti Ulaoni las patu begehon puji-pujian songoni matiting di Bagasan Minggon Tuhat tamah mamasu-masuhita. Amin.
is risen from the dead. The angels sounded some song saying he is risen just as he said. Quickly now go tell his disciples that Jesus Christ is no longer dead. Joy to the world, he is risen. Hallelujah, he's risen. Hallelujah, he's risen. Hallelujah, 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 Tapuji ma Tuhata, marende mahita sian buku ende nomor 91 ayat sada dohot udutna, laus papungu pelean sada A dohot sada B. Pasti
Damini debatana sumurung sian saluhut roha ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna ibagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras madihita saluhut na Urian itu hata tajakon ma hatani debata di bagasan minggutta sadarion imana tersurat di sada Korintus pidu 15 mamukamai sian ayat sada sahatu ayat 10 sada ujahama di tonga-tongata alai naing ma pabotohonokku tuhamu akadongan barita nauli nahu barita hot tuhamu na jinalomuna naunggabe hajong-jong amuna laosido parhitiam muna gabe malua namun ditiup hamu hata na binaritaho tuhamu ay naso sadok magopo hamu porseak ay sian mula na hupasahat tuhamu na hujalo odo naung mate do Kristus ala nido sata hobar tu natar surati naung tertanam do ibana gabe di pahehe diari patuluhon hobar tu natar surati jadi di pataridahod do dirina tu si kepas dungi tu na 12 dungi di pataridahod do dirina sahali tu lobi 500 dongan na tumorop sianakai mangulu dope debado naung modding dungi di pataridahod dirina tu si Jakobus dungi tuaka aposteli sudina alai dipudi ni saluhut nai di pataridahod do ibana nang tuau natardok tubu di nasotikina ayaw do nau mehmet si anak ka apostel naso tamado au nian goaron apostel ala naung hulele huriani debata alai nadiau nuaeng sian asini rohani debatado ubahen na dapot jala dang na magopo asini rohana tuawi ay gumodang do na huulahon sian nasida saluhut na alai dada au tahe asini rohani debata na tuau ido atong manangau pe manang nasida songonido parjami taon nami jala songonido gabe porsea hamu ido saatna selamat pasca madihita saluhutna selamat pasca madihita saluhutna. Mari kita sambut sukacita pasca kita dengan sambutan Kristus hehe di pamonang au. Tengok Pak Judah, Kristus hehe di pamonang. Dapat duahon Kristus hehe di pamonang kita. Imalusta. Selamat Paskah. Ngabui buanot tay, tubagas tabi, ngabui tabuani nang tutonga-tonga ni ngulut tabi, atong mula mahita. Hamuha kadamang do dainang, dak sude hape jol mai ulo majalo na dingganate. Dan tidak semua manusia itu nyaman hidupnya di tengah-tengah kebenaran. Itu na masa. Jala di sude komunitas dui. Nang pe di jabuta mololobi rasian 10 pitu dak danaki di jabu
songonu pasan ibatahia te. Marana 10 pitu, marburu 10 alu, punguma sude 35. Dang nabi noto be songo dia be sifat doh sikap nion. Molo pola do 35 geleng ni sada ina doh sada ama ngamaol. Lau manigati akarohanion. Ulu namara dohonon ni siap pudan adangi bapakku ninna. Ulu dohonon ni siap kangan dangi omakku ninna. Alani gudang ni yanakon. Tetapi itulah kenyataannya. Di tonga-tonga ni komunitas ni akaulaut tapi dak sude jolmai sayo lo pitor majalo na denggan. Dak pitor sude olo jolmai denggan ngoluna molo adong hasit tongani jala tarjalo ni bana hasit tongani. Sai dilului jolma do bohama asa jumago dirina sian na asing dari dadui ate. Ya adong sada pargaiton ni sada ama moding madongan na. Sahatu na moding pedak tarjalo ni mana kehebatan ni dongan na modingon. Saya di dokon ni bana hatana di naibana mulai sian SD sahatu SMA sakalas 2 dohoton. Omma juara 2 alayang guau juara sadama. Manang sahatu dia be patorang ibana sai torus ibana tumibo. Alayang go Tuhan matiani dido ibana mah. Parjolo dunia nau tubu 2 bulan siat dongakon alayang go Tuhan matiani ibana do parjolo. Itulah kehidupan. Apa yang mau dikatakan oleh firman Tuhan kepada kita pada saat ini ketika hal itu populer dalam kehidupan kita. Di sanalah hidup kita tenang. Amin. Jadi moluadong pe dieto kamuna salilingon manangaha pe nama bain hasonanga muna hasonangata. Dia itu semua punya waktu. Tung tibo pe pangkat ni sada-sada jolma marti tidui. Tung gogohin ape sada-sada jolma pasti ada waktunya dia akan lemah. Tetapi firman Tuhan tidak pernah membuat hidup orang-orang percaya menjadi lemah. Amin. Jala iman atapes tahun di bagasan tikion. Paskah. Didok sian hata Ibrani pesak nena melewati dilewati, ada yang terlewatkan, ada yang dilewati. Dilewati bukan hanya sekedar dilalui, tetapi peristiwa yang disebut dengan lewat dan melewati itu adalah sesuatu peristiwa yang memenangkan. Ada yang ditinggalkan, ada yang diputuskan, ada yang diakhiri, dan ada yang diawali. Apa yang mau kita awali? Adong piga-piga hal nanaing dohonon natuhita taringot tu paskaon. Na parjolo kita bisa membayangkan ada kubur yang tertutup dan ada kubur yang terbuka. Peristiwa kubur yang tertutup itu digambarkan dengan peristiwa maut. Isima tanom
huaso harajaon hagogoon di Portibion. Kubur yang tertutup itu melambangkan kuasa maut, melambangkan kuasa dunia. Hajahaton ha Portibion. Karena itu kejahatan itu digambarkan punya kuasa. Sehingga sewaktu Yesus pun bersama-sama dengan muridnya, dia mengingatkan murid-muridnya. Jaga mahamu, unang tarujuk kamu, unang madabu hamu tu pangujunan, martangi yang mahamu. Maka siapapun dari antara kita bisa dirampas oleh kuasa maut itu. Sedangkan Yudas Iskariot dan murid-murid Yesus juga yang bersama-sama dengan dia dirampas hak kemuridannya. Ise madi berek kamu, jala ise madi tangiok kamu. Sia 12 murid di Tuhan Yesusi nabarani pasang badan. Tidak ada. Lau si Simon Petrus nang idokon ibana, au magatimi si Tuhan daong. Itulah kekuatan maut itu. Alani ko sadar do hita hamu akadamang do dainang. Kubur yang tertutup itu melambangkan kuasa maut. Di setiap saat juga kita bisa dirampas dari tangan Tuhan. Di tonga-tonga nilas niro hampeho Poidoro nasida mangarap pokos ya Tuhan ini. Apalagi di tonga-tonga ni arsako. Semua kita bisa lemah. Semua kita bisa dirampas. Hamu be akang ginami boto nami. Kita mempersiapkan semua kehidupan kita supaya kita punya prestasi akademik untuk menuju masa depan kita yang lebih baik. Kita juga bisa dirampas. Boy masih ke pikiranmu. Dan dipikir hobi dengan doh masa depanmu. Dan di tengah-tengah penderitaan kita itulah, di tengah-tengah kesusahan hidup yang kita alami itulah ketika kita melepaskan tangan kita dari genggaman Tuhan. Di sima marlas ni roha hagogoon ni Portibihi. Karena itu Paskah mengingatkan kita beberapa hal yang sangat berharga tentang kebesaran Tuhan. Yang pertama sekali, apa yang terjadi, peristiwa yang terjadi antara umat Tuhan dengan Tuhan di antara pembuangan Mesir yang mereka alami. Di sido parjolo bangsoi merayahon Paskah. Ketika mereka merasakan kemenangan, coba kita bayangkan namang do tamu kainang molodung do didok terbuang jolma. Molodung do didok tertindas jolma. Molodung do adong dijajah jolma ahado pe hurwa jabarna, dang adong bejabarna. Tertindas adalah peristiwa yang sangat ngeri. Si taonon na doi bayako kamu maju. Ay molo adong do pe si patuduhonon ni bangsoi na terbuangi na sida, pasti mereka tidak akan mau terbuang. Iba na parjolo sahal. Tuhan menunjukkan kuasanya kepada umatnya, bukan umatnya yang punya kuasa. Alani di palua mana sida. Dangadong naboy mga bati huaso ni debata. Napaduahon ima Paskah natapes tahun di Bagasan Tikyo. Melalui Paskah kita merayakan bukti ada kubur yang terbuka.
Kubur yang terbuka itulah yang menggambarkan seberat apapun, sebesar apapun tutup daripada kubur itu telah dikalahkan. Ayanggo penguasai do panggom-gomi di do darong benabui manakko pakai ni Tuhani. Tetapi peristiwa Paskah ini dengan terbukanya kubur itu, maka kuasa dunia dikalahkan, kuasa maut dikalahkan. Nunga diukap Tuhani be batu nadodoki. Tutup kubur yang berat itu, itulah yang menutup hati kita selama ini. Ido na mga bati pikirata na sa lelengon, ido na mga bati rohata, ido na mga bati ngoluta, marsaor do debata, jala ima na paujujuh kita, asa rumikot hapor tibionon siya Tuhani. Alani diukap may. Melalui kemenangan Paskah, melalui kemenangan Kristus, melalui kebangkitan Kristus, tidak ada lagi kuasa naboy mga bati akan aporseai marlas ni roha. Tidak ada lagi. Yang kedua, masalah salib. Dibuat duhita tu pemikiran bahwa salib itu ada 3. Tapi 2 dari salib itu adalah menggambarkan sikap dan sifat manusia. Sada najugul, sada naso stabil. Anggona juguli ahape tahun masa. Adong dora perngulun ni halak batak songon si, na disilakon na dihabirangi. Dang diau dang diho tumagon dibegu. Ay dang adong bena dihabiri hari bana be. Ngarodongan na di siamuni ay so yabiari ho be hape Tuhan ini na. Itulah sifat manusia sampai saat ini. Karena itu pemahaman orang-orang yang melihat ketiga salib itu adalah selalu menggambarkan kejahatan. Ternyata setelah kebangkitan, salib itu hanya berdiri satu, hanya milik Kristus dan orang percaya. Darong betulu besilang. Hola sada nama. Ima silang ni Kristus. Ayang ko na di siya muni. Ngay tinggal honi bana besilang na marhite-hite pertobatan. Tetapi yang di sebelah kiri itu dia selalu pakai salibnya adalah salib penghakiman, hukuman. Jala lo modo rohana di dojolma say parjahat ibana. Alay marhite-hite haheon ni Kristus di bagasan tikion. Kita sudah memiliki hanya satu salib, di mana salib itu menjadi kemenangan bagi kita, seperti apa yang dikatakan oleh Kristus di dalam firman-Nya. Akulah kebangkitan dan hidup. Audo haheoni, audo hasitongani. Karena itu salib Kristus hadir dalam kehidupan kita, memperbaharui kita sekaligus memperdamaikan kita dengan Tuhan.
Ketika kita pertama sekali nyaman dengan kehidupan kita di tengah-tengah dunia ini, sonako di pikiran mi, sonako na diaulahu bi hajahatoni, alai marhite-hite silang ni Kristus ngadi pai baru hita. Dangi hangoluan nama notong, alai hangoluan nama notong ima, dinaboi hita muse mulak mangolu, mardame doho Tuhani. Ima silang ni Kristusi. Jala marhite-hite haheon ni Kristusido hamua kamang dotamua kainang dipaingot tita. Bahwa kematian orang percaya itu bukan kematian daripada upah maut. Tetapi kematian dari orang-orang percaya itu adalah kebangkitan bersama-sama dengan Kristus menuju kehidupan yang kekal. Amin. Ido molo modik kita molo mate akadong atta saya dong silang na ate ngabarani hamu na mabayan silangmu ba baik ko bainot tadotok silang ta alew nang baik kamu mate di si ate ay daktabo to manang sa di hari hita ang gumabay silangi ko bayno muna do di sommaradian. Dak pola salah di sommara dia padital benar selain, tapi matinya kita belum bisa memastikan. Karena apa? Karena kita sudah dibangkitkan bersama-sama dengan Kristus. Karena kita sudah menerima perdamaian dengan Kristus. Kenapa kita mau menerima perdamaian itu? Kenapa kita mau menerima kehidupan yang kekal itu? Tetapi kita sulit untuk menjalani menuju kehidupan yang kekal. Dangadili. Ikut jalota do, hamu akamang do tamo kena. Alanido marhite-hite pasca di bagasan tikyon, kita sudah mendapatkan bahwa kubur kosong itu telah membukakan hidup kita, hati kita, pikiran kita untuk menerima Kristus. Kristus ada dan berada di dalam pikiran kita, di dalam hati kita, di dalam semua kehidupan kita. Dan salib itu sudah kita terima. Songon nanido ni hatani di bata. Nasa nabangi hutunau ikon ditu masilangi. Kita harus punya salib. Karena salib itu adalah sukacita perdamaian kita dengan Tuhan. Dangadong benauta bo siya tonga-tonga ni nguluta molo mardame hita doho Tuhani. Ido iban nairoko pargabus do jolma olong rohana mida de bata alai di hosomi donganna. Tidak boleh hanya satu tiang berdiri untuk menyatakan salib. Harus ada yang vertikal dan horizontal. Ai di sido punok ni hapor siauta. Holong rong hatta tu de bata, jala horong rong hatta mida dong hatta jolma, songon dirita sadiri. Alani marhite-hite pesta pasca di bagasan tikyon ahamananay sidohonon na hamuak kamang dohotena. Jangan biarkan hidupmu dirampas oleh kekuatan apapun selain daripada kuasa Tuhan yang menggenggam tanganmu, selain daripada terang firman Tuhan yang menerangi jalanmu. Alani dohonot tamah marulupulup todiki ainau ditobus Jesusi hamu sude begemai ailas mandohi ahadope tahemuse sonang ni tiki moludung do didokoko sonang ni tiki dung jupang Yesus bahasa uluh susah. Bahasa uluh susah. Atong isir mabaik ko susah. Diri kita alani muasa unang susah ho Roma ho tu Yesus.
Tio masilang itu dia hobuam masilang me. Hanya ada salib yang asli. Dan jangan buat ada salib-salib yang palsu dalam hidupmu. Mulai itu orhope investasi adong masya silang dang nama jual silang ni Kristus ihoda. Unak pola tabayan ya teh. Anggoy ba jual. Adong dosong ni hamuak kamang oturi-turi yang masa lalu doon. Adong dorison parhutanami partapsel. Manang parmadina. Goto hamudo Madina, Madaling Natal. Tapanuli Selatan. Ado-adong disi sahalap pedita menjual gereja. Buase jual gereja on ayot no tabo na peditaon. Dang binotong manang nahaliran na holam martoba-toba isi gereja don pedita dua unena. Adong masahala ro bangsot tay bangsonasi ngido ido ibana sonon. Bapak pendeta tola dola nga menjual gereja nena. Ay di do tola menjual gereja nik dakboy menjual gereja. Ligi ma isaan. Ijual mabagas na kan gereja doy nena. Ido iban nariko pamatang ni Kristusi. Di tonga-tonga ni nguluta dang asal bainot ta dia do pamatang ni Kristus. Las doro hatta gudang akka gereja tubuh di tonga-tonga ni Portibion. Alay anggo pamatang ni Kristusi naeng manyan hot pamatang ni Kristus. Pasca ini merajuk suatu persekutuan di dalam kehidupan kita. Mengikat satu persekutuan di tonga-tonga ni hita halak na porsea. Alani godang do barbue ni paskau di tonga-tonga ni ngoluta. Molo tajakon Kristusi jala hita mangolu di tonga-tonga ni Kristusi. Ubahin na tarot na kening marolo-bolo do todiki. Alanya ay nung yasbe na mga batiaw na sa lelengon. Alania sa sudilas rohat tak kamang do tinang taedehum majoyate marulupulup todiki ay naong ditubus Jesusi, ahado itubus dosa-dosa. alania ahaban ditubus Karena dang Tuhan ina marutang hita do na marutang bereng maburjuni Tuhan ini asaw na nga bolok kita ito busi mana hita. Dang mardongan hepeng. Kita orang-orang yang berdosa ini ditebus dengan anugerah yang tidak terukur. Yang tidak ternilai oleh siapapun, termasuk mahita. Ise hita di son naungulo mga lehok kosana tuh kageleng na do inatana manangamatana. Danga dong dupeng. Alay anggo Kristusi di leo do hosana tu hita asa malua mangolu. Alani tajak ko majolas ni rohat taon marulupulup to diki marulupulup tondiki ay nang ditobus Jesusi hamu sude pegemai salas rohaku mandoki sonani tinggi dung jumpang Yesus Tuhaki tondi nama ngajaria terbaik malas ni rohaam sonani tinggi dung jumpang Yesus Tuhaki. dibuka ulup-ulup taido pikirata doho rohata bahwa pusat dasar dari hidup orang percaya adalah Kristus. Dan Portibion di loas tuhata do
natino panaon boy raja atta alaidang mga raja hita. Amin. Tuhan berhak memberikan segala apa yang diciptakan ini bermanfaat dalam hidup kita, tetapi Tuhan tidak mengizinkan yang Dia ciptakan itu menguasai kehidupan kita. Ido iban nataro nakining pilih ma holat sada nama silang si pilih tota ima silang ni Kristus. Ido iban na ido edetai silang nabadiai hodo lobu maralohon dosai dohot padeleani di sudesi taononi homa lobu-lobuki bayako kamu maju. Sekali kita meninggalkan salib, sekali kita melepaskan salib, maka kembalilah hidup kita sengsara. Alanido unang taponggol silang na pinasahat ni Tuhan itu hita. Bahwa di dalam salib itulah ada kemenangan, ada sukacita dan perdamaian. Ido dalat tamadapoton ngolu si ganupari. Alani amu akamang serenay adong do ilustrasi taringot tu silangon ate. Di sada sisi di leo tuhat tama tu sada ruas ni huria sahuria ileo sada besilang. Contohna tu hita na pungu dison di leo tuhat tama sada be tu hita silangon. Ido iba nama saya mau saudara-saudara memikulnya, jangan menjingjing, karena di salib itu tidak ada tangkainya. Nanaing tuhuhom mudo inena, alai tuhu ma ganu paari. Di salib itu bukan soal masalah beratnya, bukan soal masalah panjangnya, tetapi di salib itu adalah ada perintah Tuhan dan ada kesetiaan kita. Dungi adong ma dung piga leleng mamonggoli silangon asau neang innay ponggol sautik habe na di ponggol na dang silangi. Perbuatannya lah yang dia tidak konsekuen lagi. Molo di sini sepakati ikut ringkas doho martangiang, ikut ringkas doho majahatan ide bata, ikut ringkas doho mulaulaon. Ternyata dilanggar ibana. Laos disada pertikian, Roma Tuhani madapoton huriai muse di dokma. Roma hamu tuau asahuleon upamu alai silang nahu pasahatima baik kamu dalammu madapotonau. Di bait Tuhanima di ilustrasi hera sungai adong maun manang na 3 meter. Ternyata sudah banyak orang yang memotong salibnya supaya setiap hari jangan terlampau berat. Dia pikul. Aladung do dipotong dang boy be nasida romada poto Tuhane ay dak sahab be silangi siap baribot tu bariban. Mana do hita taringot tu ilustrasi na parjolo melalui pasca Tuhan sudah memberikan kepada kita nuansa hidup yang baru. Karena itu jangan lagi kembali kepada nuansa kehidupan yang lama. Marilah kita menunjukkan kesetiaan kita. Sarupa do holong ni rohani debata tu tonga-tonga ni ngoluta alai boy do hamua kamang do hotinang dak sarupa akan natajalo siat tonga-tonga ni debata.
Sarupa do asini rohani debata tu hita alai boy do berbeda-beda proses di parnguluo tahun laho makatindakon hapor siauta tu debata. Karena itu kemenangan kita pada saat ini marhite-hite pasca nama do Kristus hehe monang au. Kristus hehe monang hita saluhuna. Mari kita sambut itu. Ketika saya mengatakan selamat Paskah, kita menyatakan Kristus hehe di pamonang au. Kristus hehe di pamonang kita uhut kita masih jalangan. Ate. Selamat Paskah. Kristus hehe di pamonang au. Kristus hehe ta jalang mah. Na di samping tay. Ate. Nga masih jalangan behita ale sotungadong madot tuna di budinay utang tetap utang. Ang godung do di jalo hamu atong haluaon palam mahusipok kamu ate ang go utang munay ate ale boy do jalak kamu do ngamunay dokok kamu Kristus naung hehe marokak mageleng tay ate. Boy do iya teh, ba malas doro hatta di bait silang ni Tuhan. Itulah kelebihan kita. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madiho ale Tuhan, nunga di hokopo kami, siat tonga-tonga ni pardusaon nami. Jala nunga mona kami iduna huatidako kami di bagasan tikyon. Marhite-hite haheheomi. Dada silang ni si taonon ala ni hajahatob be silangi. Alay nunga silang pardamaian ni. Nunga mardame hami dohoto ali Tuhan alani nunga hujako kami be hanguluan dohot ngulu nasiako ima ngulu nasora sudai. Ido ali Tuhan di pasahato jabber niakan aporsea. Jala ido ali Tuhan jabber nami di bagasan tikyon. Molotung peadopan nami hamatean alaidang upanido sabi ala nunga hehe hami rabdohoto jalaido hatidako kami ale Tuhan disilang nahutuh kami nunga mardame hami dohoto mardame hami dohot dongan nami mau liate male Tuhan di bagasan tikyon patuduhonon nami maditonga-tonga ni ngulu nami parbue ni naong monak kami di bagasan pardagingon nang di bagasan partodion monang mahami ali Tuhan songon naposom si Paulus na mabuan barita nauli barita hasitongan las niroha barita dame tu saluhut portibion barita dame tu saluhut dongan nami nang akan natinopape loas male Tuhan marhite-hite pesta Paskah di bagasan tikyon saluhut isini portibion mardame so nangali Tuhan tuak kadongan nami natongo di bagasan tikyon ali Tuhan na marsalisi alanya ka arta marsalisi alanya ka parbinotoan marsalisi nang alanya ka kepentingan pe pasahaton nami matuho ali Tuhan pamo nang mahami asa totong ale Tuhan marhite-hite dame do tasiniro hami. Boy hami ale Tuhan di tonga-tonga ni ngulu namion. Gabi si hutok ko. Alani pasu-pasu mahami saluhut. Sarihon ngulu nami di tonga-tonga ni keluarga nami. Nangakayanakon dohot akapinopar nami. Tarlumubi male Tuhan akayanakon nami na mga luluy karejo. Na di bagasan parsikolan na mga luluya kasirokap ni Todi posdorohan nami ale Tuhan patuduhonom mudo las niroha dinasida songon ho na patuduhon dirim naung heho tuhami di bagasan tikyon alani loas mah marhite-hite las niroha ale Tuhan pasahaton nami akapilian nami
songon tadani naung monak kami, manaluhod dosa, alani asini roham, alani mudarmu, dohot alani holong miyale Tuhan. Molotung pianon mulak akka ruas ni huriam, sian bagas coromon, loas male Tuhan. Kami mabuan barita naulii, jala loas sami margogo manuhuk silang naung pinasaha mutu kami. Asa di bagasan, torang ni pikiran, dohot di bagasan, denggan ni basam dohot pasupasum saluhut ngulu nami. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Maredehi tahut mata pasahat piliata, pilihan napa duahon, dohot ti paskat. Roh Tuhan Yesus, anak sasada, parasi roha, parholongi, mate ibana, humokop kita, rumah tanah maniai Jesus Allah Jesus rodari sogot mangoluam dama biara kuboto dosona aura pun Jesus sonama alanang Jesus di paraloan haudunganana posdorohaku dingoluki pamonangana awanakuna
Jong mahita saluhutna. Tapasahat mapiliat tatu adupan ni debata martangi yang mahita. Ali debata manami na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhut si leo-leho na dinggat dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilion mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa upar hasyak kami pilihanon pati bulon na rajom mo di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti toddim. Asalam mutad hami godang ni silolehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok maulihate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan de batama nami jala parasiroha. Mauliate maroha nami jala pujion nami ho. Ala naung ditubuh hoko kami padua lihon sian godang ni asini roham. Tu pakirimon na mangulu marhite-hite. Haiheon ni Tuhan Yesus sian namate. Nung ngagabe si palua jala si pangulu anak mi di hami. Jala ibana Tuhan nami. Ibana ulu nami. Sihut tonon nami. Namarlas ni roha do hamin waeng marningot haheheon nai. Nung nga talu si bolis, talu hamatean, talu Banua Toru. Dang mabiar be hami mida hamateat dohot soropna. Ay nung nga mo ng Tuhan nami, ulu bahalang nagugoy. Iba na do manogi ho kami siyan hamatean tu haheheo sugut. Alaniu bahen na hupang ido hami. Saya si maroham, pato gumahapor siyaon nami maniop barita na uli. Asa unang ganggu rohanami di nahubolu sami hamatiani. Say sungguli marohanami do rohani dongan nami. Asarap hehe hami sian parrohaon na buruki. Asa tarulaho kami parangin ay baru. Say pasu-pasu mahuriam dohot parbarita na uli. Nama maritahon haheheon ni Tuhan nami. Asalam tersunggul akan napedem roha. Jala hehe siad dosa nabi. Say papos marohanami makaporsiay ho. Naung mardame jala mardomu hami tuho, ala ni pardengganan na pinatupan ni anakmu. Say pasabam, jala pamalum marohanami, top pamarohan na yas, dohot toddi na marsihohot di bagasak kami, asa tarhajong jokok kami, naung pitor hami ala ni hatigoran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Say sungguli mapakirimon na mangulu di hami. Asa tarhapul rohanami marningot akka dongan nami naung jumolo ni alakmi. Jala asa tarhapul rohanami manaon si taono di hasianganon. Saya puli maaka na matean, na dangol, na pogos, na somarama somarina. Aka na mabalu, dohot aka na malungun tu Banua Gijang. Marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama nami na di Banua Gijang. Sa pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saot malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang.
Leon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugiut tu pangucunan. Palua mahame sian pangago. Mulak mahamo di bagasan dame jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutod di munabi. Amin. Selamat Paskah Madihita.